Gonotontro o jekono rajnoitik dolni odhikar tongo, sao bai alliance khainai khaiya, borok tamo khainai khaiya. To emne to IPFT jebhabe borokni shokti tabuk kwrwi kheno hinwi ma sanai. Hai phano chwng bai jehetu alliance khaka, chwng borokno sonman rio. To borok decision nathok, borok ki BJP bai tongnai na kuno dol bai alliance khainai. Kintu jonogon to bujikha, borok Tipraland rinani dabi khlaikha. Hak, lama kasolaikha, lahar kasoka. Erpore borok ha to rimaliya, Tipraland rimaliya. To borok bertho wngmani pore tabo haino hai Greater Tipraland jodi sannani thangkha hwnkhe, jekhane land rimaya aro Greater bahai khe rinai. Abo nani swngmung. To tobo borokni uporo ang yakar rio, borok decision nathok chwng bai tongnai na sabai tongnai. Hwnkhe norok khe mane apni song ni khe IPFT no song, mane apni song yakar yaku. Borokno mane jot ni side, jot ni side. Tao phano netritwo rok kok sai tongo. Borok chwngno clear sato chwng norok bai kwrwi kha. To erpore chwng chini stand chwng clear khainai.